jenis batu. Yang pertama, ini jempol yang samping, ambil dua jari pas di sininya, kita pijat hitungan 3 kali 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Atau bisa Anda putar, tekan lalu putar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Habis itu, ini kan bawah jempol yang ada ponggolan ini, kita ambil 4 jari di bawah tulang ini, bukan pas tulangnya ya, ambil di bawah tulang ini 4 jari. Teknik pijatnya yaitu kita urut dari bawah ke atas, hitungan 3 kali 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Di bawah tulang, bukan tulang ini, di bawahnya sini ya. Apabila dia punya keluhan, maka akan tampak merah dan sakit. Dan pijatnya pelan-pelan saja, jangan terlalu kasar ya. Lalu selanjutnya yaitu sini. Ini tengah jari manis kita tarik ke sini. Nah, di bawah sini. Ini titik jantung. Kita tarik ke atas. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hitungan 3 kali 10 yang sini. Nah, setelah itu di atas kemiri pas, ini kemiri, di atasnya pas, hitungan 3 kali 10. Bisa Anda tekan gini, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Atau bisa Anda tekan putar, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hitungan 3 kali 10. Itu tadi kaki kiri. Sekarang kaki kanan. Nah, ini jempol, ambil 2 jari, kita tekan di sininya, hitungan 3 kali 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Atau bisa Anda putar, tekan putar, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lalu di bawah jempol ini kan ada benggolan tulang seperti ini. Ambil 4 jari, kita tarik di sini, kita urut dari bawah ke atas, bukan di tulang ininya ya, bukan, tapi di sini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ini kalau dia punya keluhan, maka akan tampak merah dan sakit. Pijatnya pelan-pelan saja. Lalu yang sini, ini sampai tarik, nah, barusan sampai sini, sampai pijat dari bawah ke atas. 1 2
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hitungan 3 kali 10. Apabila jari Anda tidak kuat, boleh Anda memakai stick, tapi tekannya jangan terlalu nekan. Jadi ini luruskan sini sampai sini. Nah, ini titik jantung ya. Setelah itu di atas kemiri pas. Di atas kemiri pas. Nah, di atas kemiri pas. Kita tekan 3 kali 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atau ditekan sampai putar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, setelah itu lakukan ini 3 kali dalam sehari. Insya Allah batuk akan mereda. Untuk obatnya bisa Anda rebus jahe seperti tutorial video saya di bawahnya, atau Anda bisa memakai tapak liman atau pegagan. Nah, insya Allah batuk Anda akan segera pulih. Sekian, terima kasih telah menonton Oyeng Herbal. Salam buat keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.